Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паянхи канашлура шӑтӑк-путӑк ҫулсене вӑхӑтра юсаманшӑн Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисен администраци пуҫлӑхӗсене ятласа илчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хулари ҫулсене еплерех юсанине вырӑна ҫитсе курчӗ. Ҫуркуннехи ӑшӑ ҫанталӑк пурне те савӑнтармасть иккен. Уйрӑмах автомобилистсене тата ҫулсене юсакансене ӑмсанас килмест. Ҫулсене тирпее кӗртме, шӑтӑксене саплама пӗтӗмӗшле 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Дорэкс пӗрлешӳ тӳрремӗн ҫак ӗҫшӗн яваплӑ. Кунсерен виҫӗ бригада ҫул саплама тухать. Хальлӗхе сивӗ асфальт хума ҫеҫ юрать. Мӗншӗн тесен юхтаракан асфальт хума унта битум нумайрах пулмасть-ха. Хӗл каҫипех сивӗ ҫанталӑкра та, мӗн йӗпе-сапара та ҫак сивӗ асфальт текен япалапа хулари ҫулсене саплатпӑр. Ну, питӗ ӗҫӗ йывӑр тесе калама та, каласан та юрать, потому что хӗлле шӑнтать, урӑхла каласан сивӗтет, ӑшӑтать, ҫул вылять хӑйне май и ҫулсем арканаҫҫӗ. Автомобилистсем ҫак шӑтӑксене лексен суд тӑрӑх ҫул юсакансенчен ҫӑмӑллӑнах укҫа шыраса илме пултараҫҫӗ. Тӗрӗссипе вӗсен тавӑҫне суд час-часах тивӗҫтерет. Коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн тӗп инженерӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑкра 35 ҫавнашкал тӗслӗхе шута илнӗ. Вӗр ҫӗнӗ ҫулсемпе ыйту ҫук. Уйрӑмах Шупашкарти Калинин урамне автомобилистсем мухтаҫҫӗ. Чи юрӑхсӑррисем Ярослав тата Энгельс урамӗсем. Вӗсене те ҫитес вӑхӑтра тӗпрен ҫӗнетсе юсама палӑртнӑ. Шупашкар 550 ҫул тултарнине уявламалли программӑпа килӗшӳллӗн. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика.